Really, guys, it's really again. Tell them Baba Mr. 6105. Umuti wase-vibe, uphuti wase-vibe, qebeza uphuti ninqebo sauce. Otherwise, namhlanje bomba niphethe bani? Yes boy. Phethe umandisi wakamachaya aka uRaspanji lo uGadebe. Inkulu kaTension isithando sika Mtiriri. Utakaphile ngwasi efondini siphake phaya mamboze PE. Phakula ndawo yenqebo flavor. Qebeza. Yes. Yazi kamanje mosi kumanje ngiphathela the best. So namhlanje ikhuluma nami ngifuna like izosixelela bana uPhanjile usukaphi man futhi mina ngiyabawela mniyazi futhi ngiyakubona apha ku social media yabona qonde mana nami ngiyayithanda kanjani ityani yami strong and ngiyabona ba iyaphusha icontent sugar mama left and right isukile man kumandi man ngibona like talented ikhuluma nami imfuyembu like uPhanjile usukaphi futhi. Sure, uPhanjile usuka eWestville mfethu. eWestville kungapha kwaseDwesi kulamabubusa ngapha kwaseDwesi xa uzawuthi phakathi kwenoxolo ne-extension kukhona iWestville then ibe yiDwesi. So ndihlala pha kodwa ke ndiyinzalwane yalapha eBhayi then ke ngoku ndiligoduka lapha eNgqushwa ngenxa yabazali ke sisitsalela from pha eNgqushwa incambu yethu njengoba silapha eBhayi. Indawo ke kuthiwa kwaTuku C kwaNdaba eBhongweni. Yes, that's me nguPhanjile ke lowo mandisi wakamachaya. Abanye bathi Lombi, abanye bathi Madanon, abanye bathi Phanjile, abanye bathi Blaro. Zininzi ke ngenxa yefi character enzenzayo endidlalayo ezininzi. Yes, that's me wena bhuti. Injalo hayi ngebhuti wami. So ke ngoku mina ngicela ubuza Dave. Le way yakho ye-comedy ke ngokubona bhuti wami iqale nini ibone nini esasakhona ba kuse ayikhuluma nenswembu le way wathatha ifoni waqonda you know what angene kule way. Okay, so I've been umuntu wena o entertainayo ever since ndaqala uba sezingqondweni manditsho because mos uyazalwa bengumntana omncinci uphithwe uncanciswe and then ukhase uqinqe ukhule. So ndithe nongena esikolweni xa ungena esikolweni which means uyakwazi ukubona uyakwazi uva uyakwazi ulenda. So ndithe nongena esikolweni I've been njengalentwana yami intwana yami ku-A ngoku yabo but intwana kwabanye abantwana ehlekisayo ethile. So bendingumuntu olawini uyabo kwaseprimary calling le way. Yes, lucky enough ke ngoku ndangena kwisikolo esine-drama classes. So ndithe apha mos i-drama classes bezingenwa ngumntana oku-grade 6 grade 7 isikolo sami sisifuyisene intermediate school eMagxaki besiphela ku-grade 9 ngelaa xesha. So mungena xa uku-grade 6 grade 7 phaa za drama classes. So mna from u-grade R to u-grade 5 koko ndingumuntu nje ozi-entertainela abantu osoloko noba mhlawumbi kuthiwa omiss bane-meeting basezi-ofisini ndizofika mna ndingene kuloo class ndivala icango ndibabalisele intsomi ndibe sestagini ndipheke nee-jokes. Actually being a stand-up comedian ndizoyinotisa ngokuba le nto inegama. I've been doing it nesikolweni uyabo nasemigceni xa bengekafiki omem ndim ozoma phaa ahlekisa isikolo sonke from primary ke to high school. I've been like that yabo. So nditheke ngoku ndofikelela kula grade 6 it's whereby ndangenelela i-drama classes ndayibona uba le nto it can be something a profession, it can be something endinophila ngayo. Again love ndafumana uthando kulaa nto ndafika nda-excela kulaa nto uyaqonda because besenziswa ngutishara uZulu at that time ngoku ngutishara uTshungulwana. So esifaka kii-lessons zedrama how to work i-character, how to be, how to do yabo. So yanguye and then ndayibona apho uba le nto it's something onophila ngaye. Ndakhula ke ngoku iphupha lam ikuba yi-actor ikuba yi-entertainer. Yes, and then along that ndafumana no-music kwalapho yathi kanti ibinto ekhoyo nakum but it needed uba ndidibane nomtshana wam esikolweni onguJakhura oculayo kelaa xesha ke le-cooking production kukho oThod abe-Fair Plus oThodman yes laa mjida wayecula phaa kwigroup ekuthiwa i-BOH. So bemane ndiqhayisela ngomculo uyabo ndibe ndizazi noba I can rap I can sing. So ke ngoku emane ndibonisa le nto simane sisiya koThodi siyobabukela sifumana izitori ngoThodi ba benza njani and then ndanothando lomculo I began singing. So yakhula ke le nto yakhula ndinayo bendibizwa ke ndingekabikho kwi-screens ndiyoperforma emitshatweni ndiyobonga ezindaweni ezithile ndiyofunda ndenze obituary yemingcwabo ii-invitations zemigidi ndiyaperforma ndindedwa
ndivusile iigroup zemiculo zaphela yabo ndizama udibanisa le nto. That time ayikho into ye-social media, ayikho la way uyabo whereby uzavele uziposte utrende, so kufuneka uye ebantwini. So ndilaa generation ke ngoku ndikhula ndisenza izinto ndibe nefame ndingekafiki ezikrinini, ndisaziwa ngabantu kwezi ndawo ndihlala kuzo. Most of abanye abantu bangezelele phezu kwaba bantu bebendazi because of bendingulaa mntu kakade. And then ngoku ndakhula ndayibona le nto kwavela neefowuni. 2020 it's whereby ndiye ndathi no, let me be a content creator because kuyacontentwa ngoku. Ndiyakuva mna bhuti wam. So ke ngoku kule content creation yakho ngeziphi like i-challenges ke ngoku bhuteri because ngeziphi i-challenges like ujongene nazo apha like kule ndlela like i-content creation uyihambayo? Ngeziphi i-challenges uqomba yazi into yandoyisa okanye mhlawumbi ngeziphi i-challenges ewadibana nazo? Okay, sure. Masisalute ngamajita mla madoda amakhulu, ndisebhizi mane enazike nobhuti yabo ndiza nihoye khanithe nje emnyango nayibulali ilight yethu ngosimaro. So wena bule yami yabo, even right now i-challenge endinayo when it comes to lo msebenzi wami it's i-mentality yabantu yokucinga uba mna sendinayo everything yabo. Indlela endisebenza ngayo nendawo endizicollaborate kuzo nabantu yabo, abantu babe ne-mentality yoba le ayidingi help yabo, i-grand le. So abantu xa bendibona jonga even by ereni yami abantu bane-mentality yothi khasiphi imali unemali. I don't have money bram, nangoku bendiyothathwa nguye ba. If I had money ngendikhwelile yabo. Yes, so ndizama ukuthi la mentality ibangela uba kuvaleke amacango kwabanye abantu. Xa ndifuna i-collaborations nabantu umntu ucinga ufana uba le izothatha le nto liyo uyabo. I get calls, I get amajita amancinci abawela uba ngabantu ngimi abathi kum phanje lekhasifake nayo yonke into. Ndinale fowuni yam i-1 yiyo le ndenza ngayo i-content, nothing else. Andina sound, andina lighting, andina camera, andina capital for this thing. Ndisebenza ukuthanda nokwazi yabo ukwenza le nto nje ngiphumelela nje ndigcwele ku screen uzandibona kushuka mama kuthiwe ndiyi-brand ambassador yenantsika ye-school spirit events, kuthiwa ndikhona ndakhe nangena kuMelkhaya, ndiyavela kuQubela FM, ndivela too much ezifowunini zenu. That doesn't mean I don't need help. It's just that mna Atyus I believe entweni yoba if consistent une-persistent and awuyeki wenza umsebenzi wakho, apparently attention izawuza kuwe automatically njengale nto uyenzayo. Sure. Yakho yokusibiza All in all ekunyamezeli ukhona umvuzo ndisawulinde nangoku. I've been doing le nto. Abantu ingqondo zabo bayaziblinda ngento yoba unayo yonke into. I don't have nothing to help ndisayinida nangoku. Uyabona wena bra. So ndinewari yoba abantu xa bendibona ndigcwele ezifowunini bane-mentality yoba it's the biggest artist wena achievile and achievanga. Ndisahlale eWestville ematyotyombeni, andiphangeli, ndinomntana, ndinefemeli, bajonge ngokuthi mna ndiphume ndibizwe ndiyostaja endaweni ethile babuye bahle. Ndenza ngelo hlobo. So kule art yam njengoba nindibona ndisenza yonke into, I need help, I need someone to reach out to them. Sendithetha njengam ke nokusebenza kwanjalo. Ndiyakuva mna bhuteri. Okay ke bhuti wam ndicela ubuza ke ngoku from okay masithi bona mphushuka mama. Okay yabona ba ifumana ikhona nakwi-soils ne ngibona phaya phushe ngicula phana eGrootbank ngisakela carriage public souls. So ke ngoku manje ndifuna ubuza pha ukuba ngeziphi izinto like esizijongileyo ngoku apha kuTamandisi? Okay, okokuqala jonga umzekelo ngoku siyancokola but kugcwele abantwana phaa. Yabona abantwana esikolweni baphumile. Ucole ngikhuphe isikolo. Yes, so now I'm looking forward to ukuyograbha la attention yabantwana ngoku besebancinci, which is ndiyi-brand ambassador ye-school spirit events. School spirit events it deals nabantwana nokuthi siunite abantwana. I-aim and vision ukuhlisa i-level ye-crime nokustopa i-mentality of thinking of uba i-drugs is the way, nokuhlisa inani lokugcwala kwabantu ezintilongweni ngenxa yongakwazi okanye ongayazi uba mabenze ntoni. So i-school spirit event sizawuya ebantwaneni, siyabadibanisa
kuzabe zikhona ke nezinye artists endisebenza nazo ezibiziweyo ezikhoyo abazaziyo apha ezifowunini and futhi abazithandayo abalukhe up to zona. So sizaya kwizikolo i-high schools ne-primaries sizawuya kuzo siyomotivator siyobanika i-art nabo bafumane i-chance yoshowcase italente zabo. If there's a DJ esikolweni engekaveli izovela phaa, if kukho umajayivane uzovela phaa. So ndiyi-brand ambassador yalaa nto, ndibubuso balaa nto, ndim ozobe ehamba esiya kwezikolo with other artists ezikhoyo. For now nditargethe ukuyela abantwana because bathi abantwana ngaphandle thina siyakubona kushuka mama yes siyakubukela nawe ku-content yakho ne-show uyazeza but asifikeleli thina eshowini because basebusuku yabo basebancini. So now as i-School Spirit event sizawuya kubo under uMr Anele Ruben Vokwana nabanye ke abaninzi kodwa ke that's one of the founders yabo zayo lento. It's a new thing eqalayo, nam ndifuna umuntu nabana okwazi yo reach out kuthi afake isandla because akhonto sixhomekeke ngokuthi lento ikhule ukuze nathi sibeke sonke etafuleni as nathi baniphenza lento nabantwana bafumane ukukhuliswa nokumotivatewa kahle ebomini uyaqonda. So now as babe sithi abantwana bethu umntana mona 7 uyakuthanda we gonna go to those primaries. Now singathi izawuqala eCape Town. Ichuche Cape Town iyeza ke nangakhi uyabo. So siplongo le kuqala ke le production Sugar Mama lindelane nje into ezimnandi kulonyaka. There is a lot sicollaborateile, there's big things are coming nathi ke sisathi ke ubani nobani ufuna uphusha le nqwelo makayipushe ke naye reach out naye kuthi athi ngafaka isandla. Nanso ke into enothemsa ngoku and lots of music from my side. Yes, yeah, ikhona ke ne-EP phaa social medias kaMandisi Machaya yam ithi xa usearcha nobunongena ku-Spotify nobunongena ku-YouTube usearche uthi Phanjile izawuphuma i-album ethi My Music My Heart. That type of music yi-the soil eziyathi because ndiqale phaa ucula. So that's where it started. Ndiniphile i-album, there is still a lot to come, ne-deep house ne-hip hop yonke le nto nindazi ngayo. I didn't think you're about like you're gonna take it that far. And I thought in time you gonna way what better like or you better than Rumana up TikTok and then you book and gonna swim with like I think I need freestyle. I don't know how it's gonna go in studio. When they're 10 years away. Ndanam, there is a lot when it comes to Mtulo. There is a tribe called Ulusu whereby it's me and Faidala. I think ziyaphuma kule video. Yes. Nam dinazo collaborations uFlash ukumkane bona uFlash kumkane khona ngomaikhuphileyo nje ndikhona pha which is fana ndidlala i-role kaRhadebe but engomeni so ngiyathetha ngicula. Yes, so zezo zinto nje there's a lot ezinye ke azikaxelwa officially nama ndikwazi uzixela but nizazibona. Just follow uMandisi Machaya kuzo zonke social platforms YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Mandisi Machaya ufumane mna ne-content yam nomsebenzi wam. Thank you. Guys, it's like 2:45 emakhwela iqebhe appreciate it. Stay tuned for the next episode, guys. Yasha.